Patrick, danki pa e pase. Ayera nos tabata na Aruba, awe nos ta na Hulanda y nos ta na Den Haag, den e area di gobernacion tambe pasobra nos ta hunto cu Minister Gerlin Croes. Dicon? Pasobra e ta bay tin un agenda carga djawor aki te cu fin di siman pa atende diferente reunion, entre otro cu studiante y tambe reunionnan importante na Arubahuis y otro reunionnan tambe. Pero pa nos haya un bista completo con druk e mandatario aki lo bay ta pa atende diferente reunion, mirando diferente carteranan cu e ta encarga cune, nos te combersa cu Minister Gerlin Croes. Minister, un bon bini na Hulanda y conta nos con prepara bo ta pa e prome reunionnan aki na Hulanda como un mandatario. Sí, un felis tardi. Danki Speed na comunidad di Aruba tambe. Un bon tardi na cada un di boso. En berdad asina cu ya caba esaki tabata eigenlijk despues di e bishita di e staatssecretaris Szabo saliente durante su bishita na Aruba. Nos a haci palabracion e tempo ey cu mi lo ta di bishita akinan na mei y nos lo a hiba algun conversacion ariba locual cu ta e aspecto di innovacion y digitalisacion. Manera nos tur sa, tabata tin varios desaroyo politico akinan na Hulanda tambe. Y na e momento aki ya no tin un gabinete eigenlijk di misionario. Y esey a pone tambe cu staatssecretaris ta staatssecretaris saliente na e momento aki. Y a base di esey nos a mantene un schema cu e tempo ey caba nos a prepara cu basta reunion cu ta relata ariba varios ya conversacionnan cu nos lo bay hiba. Algun di nan como kennismaking, otro pa orienta, pero algun di nan hopi specifico riba cierto topico y accionnan cu nos ke bay tuma pa locual cu ta Aruba. Den e caso aki nos ta cuminsa, e intencion tabata ta pa cuminsa awenochi cu reunionnan cu studiante. Tabata tin of tin actualmente awe un welga general na Hulanda pa locual cu ta transporte. Dus no tin trein available. Pa motibo ei nos a dicidi toch pa nos eurinan hala esaki pa mañan. Pero mañan mainta caba nos ta cuminsa entre otro cu reunionnan pa locual cu ta KNBSB cual ta e honkbalbond kinan, dus di baseball pa di Hulanda. Nan tin un bon samenwerking na e momento aki, ondersteuning tecnico cu nan a duna na e bes eilandennan. For di cual mañana nos ta bay hiba conversacion. Aparentemente nos a comprende di nan cu nan ta hopi habri pa duna un ondersteuning pa Aruba, pa e otro eilandennan, pa e otro islanan. Y den e caso aki nos tin un peticion specifico cu nos kier haci na nan pa desaroyo pa cu esaki. Aruba na e momento aki ta conociendo desaroyo masha grandi eigenlijk pa locual cu ta e aspecto di futbol. FIFA tin intencion pa inverti bastante na Aruba den e añanan benidero. Pero nos no ke laga otro deportenan atras, dus nos ta purbando awor akinan tambe pa kuminsá na tuma akshon. Tin desishonnan ku a wòrdu tumá kamba den Ministerraad pa ku esaki. Dus awor akinan ku e kombersashonnan ku nos lo hiba akinan na Hulanda, intenshon ta pa bin akshon tambe di biaha pa Aruba por wak un diferensia den esaki. Despues di esei mañana nos lo ta na Arubahuis un rato tambe pa lokual ku ta e personal di Arubahuis, ku e direkteur di Arubahuis, ku e situashon aktualmente di Arubahuis por lo general. Y nos ta sigui di biaha den e dianan benidero cu por ehempel bishita na BZK. Nos ta bay sinta na mesa cu TWO Hulanda. Tambe nos ta bay bishita Nederlands Jeugdinstituut cual ta e instituto nacional pa locual cu ta maneho di hoben. Manera cu ta conoci den e acuerdo di gobernacion zowel e dos partnernan di coalicion ta pone hopi prioridad riba locual cu ta e desaroyo na e momento aki di nos hobennan. Aruba no a conoce nunca un maneho integral di hoben aproba como di un gabinete. Intencion ta, tabata tin intencionnan ey den pasado, nos no a yega tin nan, intencion ta awor akinan si, pa nos bay pone un enfasis. Nos tin bastante reto ariba e area aki den tur sentido, ora cu ta yega na laboral, estudio, tambe retonan di gezondheid, di locual cu ta salud mental. Nos mester awor akinan purba coordina nos mes entre ministerionan pa nos por duna e mihó komo pais na nos hóbennan. Fuera di esei nos tin reunionnan tambe ku e wethouder di gemeente Rotterdam ku tambe ta den desaroyo di diferente tópiko. I asina mi por sigui menshoná, mi ta ya mi probablemente Speednan lo ta kompañando nos tambe den e reunionnan aki. Dus nos lo mantené komunidat informá den e dianan benidero. Un siman kòrtiku pero un siman hopi intensivo i esaki ta netamente lokual ku nos a bisa tambe nos ta bai pone komo prioridat pa pais Aruba, krea lasonan ku a base di e lasonan ku nos por krea den Reino por tambe sali na bienestar di e kada siudadano na pais Aruba, spesífiko. accionnan cu nos kier acelera y wak cu Aruba tambe por desaroya su mes poco poco a base di locual cu ta e constelacion cu nos tin cu Hulanda, pero tambe nos paisnan bisiña. Nos lo bishita tambe Europahuis. Aruba ta hopi activo cu fondonan di Europa, pero nos tin hopi mas pa capitalisa riba dje. Un simpel ehempel, nos tin ultimo dianan nos ta papia hopi di locual cu ta e proyecto di AWSS pa locual cu ta RWZI. Si nos a explora un tiki mas leu, lo tabata tin oportunidad pa busca fondonan di Europa pa por a cubri gastonan di locual cu ta renovacion di e planta aki. Esaki no a wordo haci, a escoge pa privatisa cu tur su retonan, manera nan ta bisa awor akinan, pero esey no ta kita ni pone si cu nos kier continua pa explora kico mas ainda nos lo por agrega na, por ehempel, fondonan cu ta relata na tipo di proyectonan aki. Tambe den locual cu ta onderwijs, nos tin idealnan grandi, nos kier pa locual cu ta fondonan europeo. Na e momento aki e schoolnan ta hopi activo cu Erasmus Plus, nos kier pa DPS schoolnan tambe regla tur lo necesario pa nan tambe por duna oportunidad na studiante y docentenan por usa fondonan pa intercambio, pa job shadowing. Tin hopi canando y poco poco nos ta bay anuncia esaki na comunidad tambe, pero nos a pa locual cu ta e overleg di Rijkswet Financieel Toezicht. Momento cu ya mi tabata den planificacion pa biahe aki, a bin tambe dilanti cu e overleg lo por tuma lugar den mesun siman. Intencion tabata ta pa diabierna awo, mientras y tambe locual cu ta minister di Finanzas lo a bin tambe e siman aki. Na momento cu tabata tin un cambio of e caida di gabinete di Hulanda, nos a dicidi cu ja, esey no por bay door, locual si ta continua parcialmente cu algun di e puntonan di agenda cu mi tabata tin. Mi a corta mi biahe tambe, haci mas cortico e ora, pa locual cu ta awor aki mas ad hoc, mas importante, cu nos por saca accion hopi mas lihe, nos tambe atende cu e siman aki y pendiente di desaroyo localmente na Hulanda pa wak kico ta e siguiente stap pa locual cu ta palabracion cu nos tin cu continua na hasi pa locual cu ta Rijkswet financiero. Caida di gobierno ta stroba bosonan deliberando riba e asunto di Rijkswet? Boso tin un fecha, stipula un deadline? Bon, nos tin un overleg pa tuma lugar dia 13, cual ta diabierna awo. Ban pone asina, den cierto sentido si, pasobra awor aki nan tin un reemplazante di locual cu ta staatssecretaris, cu mi ta kere, ja, tin cu bay un rato si pick up e dossier. Nos tin si, diabierna awo un reunion cu staatssecretaris Karremans, esey ta pa locual cu ta jeugd en sport. Dus cu staatssecretaris Karremans e si a mantene e dossier y nos ta bay un conversacion amplio cu ne diabierna awo, dus esey tambe mi lo informa comunidad con esaki bay, punto di accion specifico cu nos kier combersa cu ne erover. Hopi bes bo ta wak, ora cu tin caida di gobierno cu nan toch na Hulanda, hopi proyecto ta continua, maar net bisa op ambtelijk niveau, riba niveau di ambtenaar. Y tambe dia 18 y 19, si mi no ta ekivoca, di juni, den Tweede Kamer nan ta bay dialoga riba locual cu e topiconan cu ta bira controversial. Esey ta significa cu e topiconan cu nan ta bay determina como controversial ta topiconan cu e gabinete demisionario no por bay atende cu ne por lo pronto. Y mi no ta spera cu locual cu ta Rijkswet ta bay cay bou di esaki, dus Rijkswet Financieel Toezicht pa Aruba. Si esey ta e caso, mi ta premira e orinan cu toch pronto como gabinete nos lo mester aki pa un overleg y pa nos mas cu claro nos considerando nos wak situacion con el a desaroya su mes den ultimo 4, 5 aña, ja, nos a bisa gobierno saliente toch a, ja, atrasa e proceso hopi innecesariamente, mi ta haya tambe ta costando pueblo di Aruba hopi placa. No lubida cu cada aña ta 30 miyon extra na interes door cu nos no a yega na un acuerdo debido cu Hulanda. Cada bes ta tin un cambio, si no ta nomber, si no ta contenido, y nos a bisa como gabinete no, ban, nos tin cu gewoon responsabilisa nos mes tambe. Wak, ora bo ta un acuerdo cu Hulanda, mi kiermen Hulanda ta bay tras di bo palabra, no por ta asina cu bo ta keda baila rond 5 aña largo, e pueblo ta paga y bo no ta yega eigenlijk na finalisa loke cu abo a inicia. Y nos a bisa nos ta pak esaki op na beneficio di pueblo di Aruba, pasobra cu e Rijkswet aki, con cu bay con cu bin, si nos ta transparente, si nos tin nos boekingen na orde, si nos por demostra Hulanda kico nos ta haci financieramente, mi no sa pakico nos mester tin miedo di supervision. Y al contrario, Hulanda ta abierto tambe pa yuda nos pa locual cu ta refinanciamento di nos debe nan riba un interes hopi mas abou, cu tambe ta placanan cu awor aki nos por usa na capital investering pa nos pais. Nos tin hopi necesidad, no? Si bo cuminsa wak den educacion mes, nos tin scolnan cu no tin nan propio gebouw. Nos ta bezig ku e proseso pa lokual ku ta Reina Beatrix i Juliana School. Resien nos tabata tin un desishon ku nos a tuma den Ministerraad ku nos kier duna e dos gebounan aki voorrang i duna tambe e skolnan aki nan lugá bèk manera ku nan tabata tin. Pero nos tin asina hopi nesesidat na nos pais, anto politikamente hopi bes ya bunita pa papia bunita, traha video, pero na final di dia ora ku nos wak kiko realmente ta e e ta sosede, e pueblo ta paga p'e. Ta kere Aruba merece hopi mas miho y nos ta trahando hopi duro pa esaki. Kon fácil ta pa loke ta estudiantenan aki na Hulanda pa mantene nan of konvensé nan pa nan bin bek Aruba? Pasobra segun mi ki nan ora ku nan kaba nan gana di bolbe ta no ta hopi mirando nan ta haya poko oferta atraktivo ki nan pasobra ki nan tambe mester hende pa traha. Sí, esei tambe ta parti di e reunionnan ku nos nos lo tin, no solamente estudiantenan. E studentencommissie y e mentorennan tambe. Dus e siman ta hopi yen. Spitsa e ta un e ta un reto, e ta un reto tur caminda tin necesidad pa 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 trahadó, pero locual cu ta hacié por ta tog mas dificil pa nos, kinan awor kinan bo ta wak tin un flexibilisacion inmenso den locual cu ta e e area laboral no. Bo por traha fo'i cas, bo por traha menos ora. Dus flexwerken ta hopi awendia, hopi importante pa pa vooral e generashon un tiki mas yòn, pero ya e salariering tambe no, e salaris akinan hopi biaha bo ta bon pagá i bo ta traha ménos ora ku bo lo traha na Aruba. Ta kosnan ku nos tin ku bai papia abierto si, mi ta kere ku nos mentalidat na Aruba tambe mester kuminsá kambia un poko den e sentido ku nos tambe mester bira un tiki mas fleksibel ariba lokual ku nos ta ofresé nos trahadónan. Pero e ta mesun kos ku nos tin un prioridat haltísimo pone riba lokual ku ta huisvesting, trahamentu di kas, pasobra esei tambe ta hunga un ròl, no? Bo ta haya un studiante ta bisa, ya mi ta bai bèk, mi mi por bai serka mi mayornan, pero eventualmente mi tambe kier un kas. Anto Aruba tabata plat pa último sinku seis añanan no tabata tin ningun proyekto di di invershon pa lokual ku ta kas. Dus awor aki nan ta trahando hopi duro, poko poko nos ta bai anunsiá. Nos ta wak den e ultimo un luna y mei ta bayendo pa dos ora kinan pueblo ta hopi con bisa en espera di kico ta e next accionnan. Nos ta trahando hopi duro pa haci esaki posibel. E ley di locual cu ta Airbnb tambe ta trahando riba dje. Señor Wever, colega Wever ta echt activo riba esaki finalisando un concepto pa cu ahustenan cu nos kier a trece den dje. Tawata tin un concepto cla of no cla ya pero basta leu. Nos ta pensa ku tin sierto kosnan mester wòrdu adaptá i pa ku ora ku esaki finalisá nos lo presentá esaki tambe. Mi a skucha resien algun ya gremionan ta papia over di e tópiko aki. Nos ta bezig, pero tur esakinan ta bai bèk na insentivanan ku nos si nos kier atraé trahadónan, nos kier atraé nos hendenan. Antes nos tabata tin sierto regelingnan ku tambe ta hasi atraktivo pa ora ku trahadónan por bin tijdelijk, por ehèmpel dosentenan mes. Nos tin dosentenan ku kier bin Aruba, pero. Kiko bo ta ofresé nan èkstra ku e ta hasiel e tòg antreklik pa nan ku anke ku nan ta bai atras por ehèmpel den salaris, por tanto awor ménos pagá, tòg nan ta bisa bo sa mi ke bai un temporada Aruba, mi ta haiel e tòg interesante pa mi i por ta un forma fiskal òf di un otro forma bo hasiel e mas atraktivo pa nan pa nan bin. Nos no tin ku papia. Mas di di locual cu nos ta e brain drain, pero sino e brain gain, con nos ta bay gain nos hendenan bek na Aruba. Y e ta un proceso, e ta un proceso, pero mi ta spera cu e conversacionnan cu nos lo hiba cu e studiantenan, tambe a locual cu ta nan preparacionnan di estudionan cu nan ta haci, corda awendia estudionan cu ta wordo ofreci na Hulanda, na Merca, ta estudionan di trabaonan cu. Aruba tin biaha tampoco no tin of ta conoce ainda no. Nos mester guia tog nos studiantenan cu ta bisa cu nan ta sigur cu nan ke bin bek, kico tambe ta e necesidadnan cu nos ta verwacht laboralmente den e cinco pa dies añanan y a base dje esey incentiva nan e ora nan pa bin bek pa nan studia algo cu nan ta sigura cu nan por haya un trabou den dje tambe. Danki. Esey ta palabranan di Minister Gerlin Croes akinan presente na Den Haag pa reunionnan. Pisa, reunionnan agenda yen ku e lo atendé mañan mes ta unu henter dia for di mainta te ku anochi lo tin reunionnan unu tras di otro. Patrick mi ta huntu ku Gleison Mateus, ami ta Nalo Spinandrade pa 24 ora dot com den enfoke awe tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba un biaha mas 24 ora tur kaminda.